Muta'allimin yang berbahagia. Maka dalam dayah lengkap. Lengkap sempurna lam dayah. Segala-gala na lam dayah. Apalagi wabil khusus dayah Ruhul Fatah. Ilmu zahir ada, ilmu batin memang cit nyan buet dah. Kitab talok tadi, nyan ban ilmu perang dah, walaupun hana taikot perang. Macam-macam ilmu bela diri na, buku na. Nyang kolot peue cit? Nyang susah kolot. Igob hana kolot, igob cukup maju, dumpeue ka jeuet, langkah tujoh ka jeuet, kitab ka jeuet, kolot that. Igob langkah tujoh ka jeuet, kitab ka jeuet geubaca, azan ka jeuet, khutubah ka jeuet geubaca, péng na 40 ribèe, nanti ya 40 ribèe. Hana kolot, ikah sapeue tan, kolot mati. Ya. Ni sok-sok SAG lah. Ya. Sok-sok SAG, sok-sok SPDI tu. Ya. I'rab. Bismillah hana jeuet i'rab. Baca-baca kitab kongkoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jika habis, alhamdulillah wahdahi. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Aku syok ya. Bak tadeungoe nyoe, taeu kadang taeu angleh, kadang taeu bak pidato, taeu hebat, meututon bahasa, tapi no sense. Tidak ada sense dalam. Hana sense, hana beutôi pih. Pakon, sudu ilèe, jeuet Tuhan. Wa ilmukum yukrimukum ba'da julus. Tapi tak apa. Libasukum yukrimukum qablal julus. Ilmu kamu mulianya sesudah duduk. Pakaian kamu mulianya sebelum duduk. Wah, sebelum duduk. Wah, hebat. Tuhan dia dia cari. Wah, dia cari ke raja. Sip han sip. Nah, apa? Bom tabah bajau. Ada yang kira apa sih? Subhanallah, subhanallah. Ya kan? Ada kecil ya. Hana geuteupeue, iya, tu, tengok, tak kalau lagi ada, lagi ada. Ya, lagi ada, jenong tu punya. Lagi sudah ureueng buet bak Imam Mawardi jameun. Sudah ureueng buet bak Imam Mawardi jameun. Tiga tu na persoalan. Bacut, teungku ulôn tuan tanyong, jeh. Imam Mawardi adalah tabi, ulama besar mazhab Syafi'i. Bandum na persoalan. Persoalan, nyoe persoalan jih, geujaweueb. Na sidroe teungku ubé raya siban. Geuduek keudroe, hana sapeue nyang geuduek. Geupeutôi lé Syekh Mawardi, "Oh, teungku nyang beuna that. Nyoe dua peue na. Meunyoe kon malem that, bangai that. Dua peue that." Ah, teungku nyang hana marit-marit nyan, nyang geutanyoe. Hai teungku nyang duek, nyang teungku nyang hana marit-marit nyan, keujeuet hana rôh marit-marit sapeue? Keujeuet hana tanyong sapeue? Peu kheueh nyang ulôn tuan baca nyoe salah bandum, atau beutôi bandum, atau salah seubahagian, beutôi seubahagian, atau pakriban? Meunurot nyang ka teungku kheun, apakah hantom teungku-teungku tanyong-tanyong sapeue? Nyan ban. Itu si teungku tanyong, ya teungku nyang jeuet, bah kamoe buet atawa beusama. Di sini, ya. Bak sini nyan hana yum gob. Memang goh lom lôn tanyong. Tapi reuncana na teungoh tanyong mah goh lom. Teungoh-teungoh teupeusapat bandum. Mana nyang ka masalah. Di Syekh Mawardi lagi tu, ai telah ulama besar nyang geuduek geupreh. Peue nan masalah. Jadi, lôn tanyong bak Teungku Bacut. Ya, pajan ka buka puasa? Oh, nyan. Ka buka puasa, watèe iluk uroe. Watèe uroe ka iluk, baru ka buka. Buka. Meunyoe uroe hana iluk, iluk sampai teungoh malam, pakri? Hah? Meunyoe uroe hana ilot-ilot sampai ka teungoh malam. Sampai ka teungoh malam, uroe hana ilot, cuma pandai teungoh malam. Bukan Syekh Mawardi. Ilah, kau ada boleh tanya. Kupikir malém that saya. Nya. Pikir malém that, pikir saya. Nyan ban Syekh Mawardi. Nyan cuba, jadi hana teuntèe até ka lagèe nyan. Baik dipikir-pikir bang, pikir meunan, cau, tapi cau tu kadang-kadang ulama jameun, kadang hana muphom hi. Hana muphom hi. At-tabi'in juga ulama Uwais Al-Qarani, hana muphom hi. Tapi Rasulullah bersimpang saleuem kepada Uwais Al-Qarani. Ureueng hana hi. Nyan ban. Geutanyoe kalon ulama-ulama laén tu mana Abu Pung Blang dan hana muhi. Keupeue hi teuma ada kon-kon bah hi. Watèe geutanyoe deungoe uroe kiamat, man rabbuka kon-kon man hi gata. Hana geutanyoe nyan. Nya, nyoe ban. Cuma meunyoe geutanyoe lagèe meutinggai lam teumpat pendidikan, lam teumpat ajaran, teumpat beuet, ya, ban. Beugalak até tadong, ban tawoe gampông teungoh tapeuroléh ilmu iktisadiyah, ilmu ekonomi. Ilmu ekonomi lam kitab beda dengan ilmu ekonomi nyang na bak sikula. Ilmu ekonomi bak sikula meurunoe-meurunoe tok, péng hana. Hana péng. Ben beutôi dukun ekonomi le péng. Hana. Utang ngon bak katok bak keudè. Ci jak bak keudè-keudè langganan dusun-dusun, mok-mok katok utang. Dusun peue? Dusun teubang, dusun ekonomi. Artinya ureueng ahli ekonomi. Meunyoe ahli ekonomi malu teupéng. Han, ilmu peue? Ilmu ekonomi. Keupeue na ilmu péng hana? Ya. Keu saban lagèe ureueng le dabeuh hana meukawen, rayeuk dabeuh. Hana arti. Hana makna, hana makna. Ilmu ekonomi hana, hana. Teungku-teungku dayah hana ilmu ekonomi, kiban ilmu ekonomi. Geukalon bab ijarah, geukalon bab i'arah, geukalon bab rahan. Ya, nyang ban. Geukalon toh bèk teujadi riba, toh nyang teujadi riba. Seulamatlah dunia. Kon makna di bukét gampông tapeugah dayah. Kon makna tawoe gampông beuna dayah beuna pesantren. Meunyoe beuna dayah, dum-dum noe geutanyoe hana bai tuai manok. Meudum noe geutanyoe bandum na dayah. Nyan hana bah lé tuai manok. Dayah mandum meunoe Aceh. Tapi kon nyan peureulèe hana dayah. Ban tawoe gampông, nyan ya, taturi. Nyan adoe ya. Nyan ban, nyan ma, nyan adoe ma, nyan inong ya. Hai ma ui. Ma ui kan ma, apa nama? Watèe kheun lam kitab, kiban lam kitab, kiban. Ha, hana wajéb lah fitrah bak keudua ureueng keupada inong yah, kheun lam kitab. Inong yah, kiban inong yah, peue ma tukan. Sabab nyang kheun ma, keu man waladatka. Ureueng nyang peulahé gata, nyang jih nyan nyang ma. Meunyoe kon ma, keuchik inong yah. Nyan ban, ka tahormati cit, ka hormati, ka taturi. Nyan ma dah, nyang peulahé geutanyoe. Nyan inong yah dah. Nyan adoe yah dah. Nyan rakan yah dah. Nyan inong gurèe dah. Nyan rakan gurèe dah. Nyan ban, inong yah tu ma dah. Adoe ma, ma dah. Rakan yah, rakan dah. Gurèe, gurèe dah. Inong gurèe, gurèe dah. Aneuk gurèe, gurèe dah. Ka taturi, nyoe meukat, lagèe nyoe geuyue. Nyoe bèk mu'afah. Nyoe lagèe nyoe riba. Nyoe meudeh hanjeuet riba. Nyoe lagèe nyoe jeuet keu. Nyoe nyoe hanjeuet keu. Seulamatlah di donya. Peue nyang tapajoh? Halalan thayyiban. Haleue peue nyang tapajoh. Nyan keuh nyan makna. Ka seulamat, nyan nyang geutanyoe meukat. Meunan cit hana meukat, ateueh gampông, tajak u blang, cok barang, han lé takoh ateueh gob. Oh, ban tajak u ma hana ié, bah kuplah ateueh gob. Dikheun, hai. Tapi ka lheueh beurah hisab, han jeuet, han jeuet teumeucue, cuba ié han jeuet. Oh nyoe, hana jadi. Ka seulamat. Tacue ié gob, hak gob. Kon hak geutanyoe, tacue teuk ié timoh teuk padé. Ngon ié nyan, ngon ié cue nyang tapajoh nyan meujampu lah, bukon halalan thayyiban. Watée lam tuboh geutanyoe kon lé halalan thayyiban, malam nyoe malam nisfu Sya'ban, mardud, hana geupeuék amalan di u langét. Nyan ban makna jih. Keunan hase. Jadi taturi, taturi ngon, taturi ngon, taturi musoh. Nyan musoh agama. Nya, nyang that-that musoh, musoh agama. Nyang hana galak agama, nyang siat musoh agama. Jadi, geutanyoe nyang peunteng, nyang ka geubri geuplè lam dayah, nyan nyang peureulée keumbangkan. Di gob, sikrek jeuet, sikrek ikeumbang. Sikrek kalimat la jeuet, la ikeumbang. Geutanyoe, 10 boh bét jeuet, sikrek hana takeumbang. Nyan beudesya. Nyan, maka keupada geutanyoe-geutanyoe nyang ka woe gampông, nya, han jeuet klek-klek. Tengok kau gampông kana balée, macam klek-klek, klek-klek ni balée. Thon nyoe balée nyan tajak, thon keuh macam balée thon. Nyan ban, balée, balée nyan oh iya. Balée, balée bée thon. Lagée-lagée thon. Hana keumajuan. Han jeuet, han jeuet meunan. Harus beuna beubeujuang, beujuang beugét. Na pahala beujuang nyan, teumpat éh santri lam dayah. Anan beujuang geutanyoe trok gampông, bék atrét, bék ma atrét-atrét. Hana pi teuntông masa beuet, nyan teuntông masa beuet. Nyan na geuh dong imum nyan bék teukhok laju pi. Bék trok gampông ka teungku dong imum. Gét keu nyang trek. Nyan jeuet. Teungku, meulangkah dong imum. Bék, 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 teungku hana muphom. Bék, bék, hana bék, hana muphom, hana muphom. Meunyoe ka muphom pih, ka muphom pih, bék keuh hana muphom. Nya, hana muphom teungku, hana. Pakriban hana muphom, bék, bék. Ka, singoh lom. Lusa lom. Nya, meunan, meunyoe ka lagée nyan, teungku peumeu'ah, oke, nyang baru. Tapi nyoe bak nyang salah teungku peugah. Nya, bang geudeungoe geutanyoe baca, gobnyan nyang kayo. Dan bang geudeungoe geutanyoe baca qiraah. Bismillahirrahmanirrahim. والليل إذا سجى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. Ha, tak. إن سعيكم لشتى فأما من بخل وأعطى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى. Ha, selesai. Apa lé seumayang? Ayo, gitu punya. Peucen peugah han jeuet. Hai, meunyoe nisbah hidayah, dubnan boh lom jeuet. Ha, teuma nisbah gampông, meunyoe ka teungku kheun jeuet, alhamdulillah. Nyang keusilon kon ureueng jeuet. Nyan ban makna jih. Nyang geutanyoe, bèk leukhop laju. Bèk leukhop laju. Khutubah hana jeuet, nyoe khutubah dong keubah. Bèk lôn kadang ureueng laén tuah hana muphom lom. Nyang dia hana muphom, beutôi-beutôi bèk. Meunyoe ka geutanyoe muphom, mundur lé beutôi, mundur. Dia ka muphom, mundur, na lhèe goe peugah, ka, nyoe, nyoe ku bismillah. Langsung, mulai baca laju khutubah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia, nyan ban. Pada orang yang berbahagia nyoe, untuk lakèe meu'ah barisan, dengan kepercayaan imam masjid, maka disampaikan khutubah bagi Tuhan, di mana ada kesalahan mohon maaf, baik-baik that. Ya, karena manusia nyoe hana sunyi daripada maaf, kemaafan. Nyang ban ulôn tuan nyoe ureueng ban woe bak beuet. Pakon woe bak beuet? Karena beuet nyan agama. Agama nyan geujôk lé Allah Taala. Manusia nyang kira Allah dua, ureueng beuet dan ureueng beuet. Nyang kon daripada nyan, nyan galak dan bak po leumo. Nyang ata nyan kon lôn peugah. Lôn cuman kheun tok, nyang peugah Nabi. Nabi basa Arab geukheun, "An-nasu nau'ani, nau'ani, alim rabbani wa muta'allim ala sabilin najah, wa ghairuhuma hamajun hamaji." Meunan Nabi kheun. Neutaboh basa geutanyoe, nyang kon beuet, nyang kon seumeubeuet, lalat sidang bak pungo leumo. Gasa that nyoe. Hana gasa, pakon lalat, mana lalat, punggong mana punggong, pakon gasa. Nyang gasa peugah najat. Basa gob ataupun hana rasa. Hana rasa. Nyang sak peugah sak, nyang teubiet peugah teubiet. Hana rasa. Hana rasa. Nyan ilôn, nyan teubiet. Nyan peugah lagèe nyan. Hana rasa. Kon rasa. Nah, hana muphom rasa, hana muphom halôh. Payah tanyong, meunyoe droen peugah nyang rasa, toh nyang kheun halôh. Meukeusud deungon rasa, peue kheueh rasa nyoe kasar meukrih-krih, atawa makna halôh glu, apa nan? Kon, makna rasa, kiban droe tapeugah. Makna rasa, kiban droe tapeugah. Makna rasa, kiban droe tapeugah. Hana kheun keu gob. Maya? Nyoe droen kheun keu gob. Hana kheun keu gob. Lôn peugah haba Nabi. Geukheun Nabi, "Ballighu anni walau ayah." Tapeugah lé gata bak lôn walaupun dikeue ayat. Lôn peugah Nabi kheun, manusia dua, ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Nyang kon lalat, nyang kon lagèe nyan lalat dapat pengulama nyang keu nyan. Mana hana majelis ngaji, dalam kamus, lalat yaqumu bil farji lumbu. Ya. Hana rasa. Ya, nyan ban. Meunan makna jih. Cuma meunyoe di daerah geutanyoe hana meunan, hana peureulèe. Peugah masalah kelebihan-kelebihan. Na di gampông tanyoe ajaran-ajaran nyang lagèe nyan. Keu aneuk tu, peunoh teuluwa tham ni, teuluwa tham watèe. Hai, di gampông nyoe hana teuluwa tham ni. Dan hana, jangankan teuluwa tham watèe, meuteuluwa tham ni hana. Jadi, bèk peugöt-peugöt model teuluwa tham watèe, cuma hana. Nyan raja. Nyan gampông kèe. Nya, kok keupreh itu, wong peugah ada. Nya, nya ban makna jih. Oh, hai patéh, kamé tem dua kosong, lan nakah kapeh di biru deh, tidak tahu. Nah, tu yang berarti jom tinggi. Wah, wah, muda kamé tu tem dua, gurudung, gurudung, gurudung. Masa kapeh. Hanjeuet maté. Ya. Beuda keuchik, pakon meunan keu peubuet-buet pinah ureueng nyoe lé, baru hok piôh-piôh. Asai ka maté, gurudung, gurudung, gurudung sampai. Na desya. Ata biu, apa desya? Nyoe tantangan-tantangan geutanyoe. Meunan cit tantangan-tantangan geutanyoe nyang ka tuwoe gampông. Harus kembangkan. Bèk tanyoe ka teuseumeubeuet kana dayah. Tanyoe dayah imum, bèk lôn. Watèe baca khutubah, bèk lôn. Kon bèk lôn, kah bèk bah kèe. Meunan donya jinoe kon lé donya jameun. Donya jameun mutawadhi'in, jinoe kon. Jinoe ka meunan, tawadha'u ma'al mutawadhi'in, payah hama nyang di nyan. Wa takabbaru ma'al mutakabbirin. Fa inna takabbura 'ala takabburi sadaqah ikhlas. Nya, bah, nya donya inoe. Meunan jih. Siap. Oh, nyan hana siap lom, kana wat kawoe. Asai kawoe, nyang kawoe bandum ka siap. Nampak abi lôn beutôi, abi nyoe ka siap. Tu siap, beutôi siap. Basa meunan siap beutôi. Nyan meunyoe tahu, mungkin mati-mati. Nyan, nyan lahé. Batin, duek lom siap. Nyan ban, ka leupah lewat, di semua. Abi lôn beutôi nanti, mana abang? Lôn lanjut, lôn lanjut. Ha, nyan ban. Tapi, ka lheueh keunan kiai. Ka lheueh keunan kiai, watèe peureulèe jameun. Nya, watèe nyang lheueh bendera, lawak lheueh bendera. Geubeudôh abi lôn beutôi, ci lheueh bendera tu meunyoe kah, meunyoe kah na boh kréh. Meunyoe kah na boh kréh, ci lheueh, nyan beusipat, bukah na kréh, balek, balek na kréh. Ban saboh moto ayo. Ha, na cerita, pane cerita. Alhamdulillah, Allah na sedang melindung. Jumpa na. Kita pikir tu. Pakon jeuet bak kata beuet. Ka geumeuha lé gurèe jameun kon. Geupeurunoe ileumèe tafsir, geupeurunoe ileumèe hadis. Maknanya ubit-ubit gohlom trok. Nyan ban. Han jeuet teuh tabaca kitab, han jeuet. Kitab meunyoe ka takupaya, bajuri matan teukeudi han jeuet. Tanyong. Tanyong, nyoe ka tapaya. Hana pih hana paya. Nyoe hana tapaya, hana meulagu pih jeuet. وجلود الميتة تطهر بالدباغ. Nyan apa ya? Nyan ya Ramadan. Saban cit, والسواك مستحب في كل حال إلا بعد زوال لقائه. Tapi ci payah, والسواك مستحب في كل حال. Bermakna, bermula meusigoe itu disunatkan pada tiap-tiap hal. Tatanyong, siwaku nyan peue makna, peue kalimat? Teuh masdar, meunyoe masdar teuh mati jih. Nyan. Ka laén. ساك يسيك، ساق يسوق. Peue beda istiak ngon siwak? Nyan. Meunyoe nyang neupeugah, peue na nyang neupeugah? Siwak nyan peue alat ataupun buet? Siwak nyan buet. Peue u atau sikat igoe. Jadi di mana bermula sikat igoe itu sunat. Sikat igoe sunat. Sikat igoe ni, nyang teulat-lat nyan, nyan sunat. Di mana bermula sikat igoe nyang teulat-lat rintis, nyan sunat. Padahai nyang peugah kan, buet geutanyoe sunat. Ngapa kau keu siwak? Itu dia malah jadi hai. Nyan bahkan tapi hanjeuet. Nyan kalau payah ibarat kita. Jadi para geutanyoe nyang ka beuet kitab, sika sabe ka i'rab. Sabe nyang buet ka i'rab. Bukan hanjeuet. Jadi istilah jih meunyoe na mubahasa, meunyoe na i'tirad, na perdebatan, nyan sika beukat beungoh. Nyoe peuduek perdebatan ngon mubtadi', bèk peuduek perdebatan antara dayah nyoe ngon dayah jih nyan. Biasa. Peuduek perdebatan antara geutanyoe ngon mubtadi'. Duek. Nyan bah. لو كنتم رجال أنا أحق بالرجال. Kalau kamu laki-laki, saya lebih patut dengan kelaki-lakiannya. Nah, itu makna nyan bah. Meuhan kacau. Kacau. Peugah keunan. Hana sunat seumayang tasbih deungon berjamaah. Nyoe ka peubulu, yue that ka ureueng dayah seumayang tasbih berjamaah. Padahai seumayang tasbih hana sunat berjamaah. Hana muphom deh. Hana muphom jaweueb. Ban tajaweueb, seumayang tasbih berjamaah sunat. Hai peugah lam kitab hana sunat, hana sunat asliyah. Hana sunat asliyah. Hana menafikan waktan ba'da wakti. Lagèe seumayang witir hana sunat berjamaah. Tapi sunat janjian watèe witir lam Ramadan. Nyang meunan cit, tasbih nyoe hana sunat berjamaah. Tapi sunat janjian watèe ramè ureueng. Oh, hana muphom droe. Sebenarnya seumayang tasbih nyan kon seumayang, nyan teupeue droe. Cuman kon seumayang. Pane seumayang, babah i'tidal panyang, cukup panyang. I'tidal rukun paneuk. Antara dua sujud rukun paneuk cukup panyang. Nyan sah lé kon seumayang. Maka hana rukun seumayang, rukun teuk nyan tasbih. Rukun teuk zikir. Meunyoe ka rukun tasbih, boleh tasbih munfaridan wa jama'atan. Karena namanya itu tasbih. Namanya itu tasbih. Maka ta'aluk dengan salah, nyan nyang hana rukun berjamaah. Hana rukun berjamaah. Adapun seumayang secara berjamaah, jeuet. Bertasbih secara berjamaah yang bentuknya salah, itu boleh. Yang dinafikan dalam kitab la tusannu, kon nyan. Nyan, nyang ka teubeuet mayang itu, dinafikan la tusannu, ada masnun. Nya, artinya qadiyah muwajjahat ni ureueng mantek. Mantek penting kan. Tengok ka hék ka mantek. Mantong tulang kaju ju itu lam ulèe. Mantong tulang ka kaju itu lam ulèe. Qadiyah muwajjahat. Nya, bang, qadiyah muwajjahat. Keban tapeugah, keban tapeugah, éh leupie. Bermula éh itu leupie, pajan masa leupie éh. Seulama lidah mantong na nyoe. Meunyoe sigoe ureueng lidah hana nyoe, gigoe hana nyoe, hana nyoe sapeue. Nyan na kon beda-beda na meupiek. Meunan cit kaka mamèh, pajan masa kaka mamèh, seulama lidah beutôi. Meunyoe bak ureueng sakét, kaka-kaka phét. Meunyoe meunan muwajahat itu ada waktunya. Ya, ban tapeugah meunan. Ka selesai masalah. Ha, makanya meunyoe jih carông, meunyoe nyan carông, nyan carông ayat dan carông hadis, carông kaedah, sungguh han seumayang setengah lapan. Ha, seumayang setengah lapan. Seumayang buet mualah. Setengah lapan buet mualah, ureueng ban tamong Islam han yue seumayang. Awak ban tamong Islam mantong han yue seumayang. 20 seumayang lapan lagi, punya bila lagi. Meujan lhèe, meujan peuet. Jak hai seumayang. Alah, hai ulôn hana biasa lom ban tamong. Nyan kheun awak mualah. Man seumayang tu setengah lapan, sama ngon mualah. Maka kamoe jameun, kamoe kheun jameun. Bak keudè kamoe teungku. Ureueng seumayang setengah lapan, kal muallafati qulubuhum. Nyan kheun muallafati qulubuhum nyang han sah jikheun. Keudè toe teungku nyang meunan na jameun. Di Tangso, bak teumpat krak Wahabi. Nan setengah lapan. Geujok jakeuet, jakeuet mualaf bagi dua keumarin. Na mualaf sah teurimong jakeuet, na mualaf han sah. Peue mualaf nyang sah teurimong jakeuet? Mualaf beutôi-beutôi. Dari kafé tamong Islam. Peue mualaf nyang han jeuet teurimong jakeuet? Awak seumayang setengah lapan. Man pakriban jih mualaf? Jih mualaf. Saban lagèe mualaf, han yue peubuet trok 20. Mualaf meunan cit. Tapi nyang jeuet jakeuet tadi. Ban tamong Islam. Nyan, beungèh ureueng Tangso 150 beungèh. Nyan, 150 derajat beungèh. Beurah lôn nyang beungèh, po damai. Nyan, man soe watèe nyan peunyampéng nyang jak. Man watèe nyan na pun ubeut-ubeut. Beutôi ka cakap. Nyan, peunyampéng syiek, Teungku Nek Salim kamoe jameun. Nyan, ureueng Samarang phon Teungku Nek Salim. Teungku Nek Salim lagèe cuci ureueng, macam-macam tui dia tak beli. Nyan, meudua blah na peue tapeukeue tu. Nyan ban, Teungku Tua Kop peunyampéng kamoe. Teungku Wali Kaum peunyampéng kamoe. Teungoh-teungoh geudong kali tu teuntang kuala bu, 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 bu. Nyan ban, teungoh lôn beudôh cah nyang ka jiteumeuna ureueng. Teungku Wali Kaum ka jitamong lam tangkang kuala. Apa Teungku? Apa Teungku? Siapa itu? Ya, siapa yang minta bunuh Teungku? Siapa? Tidak ada, Ibrahim. Tenang saja. Komandan tenang saja. Kan harus tahu, saya ini tangkang kuala. Ya, ya. Tenang, tenang, tenang. Hai jeuet lé ureueng laén. Nyan ban, sabab teupeu mualah awai. Oh, watèe singoh, watèe woe, meurumpok yue hadiah bak Karam almarhum rahmatullah alaih. Hai keunoe jak lé, boh biri pat lhèe boh cok puwoe bilék. Boh kini saboh umpang cok puwoe bilék. Neupat péng nyan di uk, jakoh uk, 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 sayang that. Jakoh, nyan pat. Rukok bagi that, ho, rukok lam bungkôh. Karena beuklam tadi Wahabi, meurumpok hadiah. Meurumpok hadiah. Ya, meurumpok hadiah. Nyoe ban kamoe jameun. Nyoe hana. Jadi aku mesti nang beutôi. Beutôi, ureueng nyoe beutôi kan kadang bu ka seumayang, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah," saja. "Wailul likulli humazatil lumazah." Saja tu bawa. "Alladzi jama'a malan wa addadah." Jangan lupa baca doa nanti. "Allahumma ahsin aqibatana, Allahumma." Belum, belum. Kan kacil itu kan, kue igok, ha, kan lagi nyan dia tu. Salah itu. Bak doa alamin, ha. Bak doa alamin, bak doa alamin. "Allahumma hdini fi man hadait." Doa alamin. Ya. Lanjut, lanjut. Slide, slide. Lanjut, slide, slide.